Salo Bubagrani Achaimani Shalno Rwkha Edisini CEM Purna Chandra Jomatiani Shakthar Mumbai Kila Chaimurani Dole Jomatia De Kalamkai Amsani Krishna Bhakti Jomatia No Kaisa Nok Ketal Tangwi Rwkha YTF ni Adong Rok Manjaka YTF ni Chiba Jomatia Nore Jomatia De Solomon Jomatia Akosong 4 July Engkau Tripura Hasteni Maharaja Bubagra Pradut Kishore Debormani Philbri Chipre Achaimani Shal Bishiburum no o Shalno Khatung Khajani Bishingte Yasaklayo Hasteni Joto Tongkosong Lukrok Taklaibo o Shalno Yasangnani Bagui Khatung Khajani Bishingte Luajimung Naharlaijak Tripura Mothate Dalbidal NGO Bodoni Adongrok Phiaba Bubagrani Achaimani Shalno Ke Gramani Bai Yasagyawoi Amjani Gri Chugyate Shakhami Bororno Chubasu Khlainani Bagui Shaklaimung Rwmani Tripura Motha Abo haikeno Nukhung gurei Nukhungni bororongno nok ketal tangwi rwnani eba sakham nogo saknaijaknani phainai lukurongno gutui kothok bagui rwmani baise Bubagrani Achaimani Shalno yajaknani bagui koimung narwngmani Tripura mothani haste ojamarok Abo haikeno Salo Bubagrani Achaimani Shalno Rwkha Edisini CEM Purna Chandra Jomatiani Shakthar Mumbai Kila Chaimurani Dole Jomatia De Kalamkai Amsani Krishna Bhakti Jomatia No Kaisa Nok Ketal Tangwi Rwkha YTF ni Adongrok Manjaka YTF ni Chiba Jomatia Nore Jomatia De Solomon Jomatia Akosong Initiative nawi sing tabok subalai tongo amoi Bubagrano belai ke hambai maro Nge sate ge sengmo mai kari Nukhung rongno subamani pore bukhau bom hai mata omo hai kari Nukhung rok ba sugya rongno sing suba ang ani ব্যক্তিগত ke ang belai ke ani bukha belai ke kha tong thogu belai ke tamahi sasinai ang express khaimali ani bukhuk bai hapan an bukhau belai ke ma tong thogu oke hamdo yang kanin bung tama Enggak parah ke kalau makai netini saya diman sebarang mana subar su khai tong Bureau Report Chini Khorang